Binigay kay number 21 to Palamig sa 3. Palamig! Number 6. Wala. Palamig again. Basket by Palamig. Palamig. Number 5. Dance pass to Palamig. Wow, sumabit. Palamig. Number 24. Good pass! Parang i-bet na ang number 24. Pinigay kay number 24. Good pass! Parang kay Palamig. Palamig. Palamig, tumaray Joma. Nakay-dominay! Huwag ka lang sumabay-bay. Gonzales. Palamig! Basket para Palamig. 51. Mga official referee. Palamig! Basket in. Wala. Put back para Palamig. 81.